iti tunggal pitik ki puso. Ada gurura nga istorya. Welcome iti dete programa tayo. At tunggal anasaas iti ayat, ket addaan iti istorya. Ken tunggal istorya, ket addaan kay papanan. Agsaganakan ta dagiti sumarunong laing kamangigan, ket mabalinda ituyen iti sapsapulen masungbat, kadagiti kabukbukudam apakasaritaan. Ket testiman iti pangirugyan tayo, iti daytoy nga istorya. Matin sa tiket day ta panag-iisip mo kanya ka. Nadalakit din nadamag mo kanya, Kruding. Saan ko lang nadamag, nani? Talaga makita kayo ka ni Maureen. Sa anak laki di anak bidot. Agkabagay kayo launay. Kaano nga ti kasar? Si Kamat, no kaano lang nga nagayan ayat kami kin Maureen. Kasar adagosen. Adayo pa ay ang mapasamak day ta. Apayabay-bayakin nyo pa ilaan. Adda ka ni ti umdong nga edad. Awan na talaga da trabaho. No sa nagapuiti kinakurapay mi. Nakadalak ko ma. Ha? No diak lamasyan kinitatang. Saan ko akay ti sumalog iti talon. Anya ka ti plano? Hindi ko mapailangan nga panggap ko ti agsapol iti trabaho iti Manila. Parang may tuloy kumatlaang ti panagadal ko. Nakatapugak idin iti maudi at tukad iti kolehiyo. No, pumanaw ka di ti lugar tayo. Kasano ni Maureen? Napintas na ubiyam. Kita mga lumagaw ti sa bali. No, si kalakid iti makaagaw ken kwa na. Saan ka kagura? Ha? Saan ka nga agangaw iti kasta? Panggap ko iti ngarman ni Maureen. Ngam iti na umakin ni tata agaton na kahit na amanugangen, kimaya-kayak ni Maureen. No makit-kita kayo pa'y madlang agsarsarita. Nakaragragsak kayo. Oo, di mo ibaga pag sinusan na. Nasipod kinaubing ta. Nasingedon ti managayam taro ding. Awan pa iti saan ta nagkinawatan. Pudno law na data. No sa dino tayan mo, adaklat ta. Kapo iti kinaungit ni tatang mo. Pasansan pagumyan kay ti balay. Sutsutilin datang arod dagiti barkada ta no asin ti bakla kadata. Ha? Malagip mo pa lagayam dayta? Wen nga maamok, malalaki ka. No agungit ni tatang mo, siyempre, malalaki ka mo takas kingkwana. Ngam naambala ko man ni Roding. No kasano ang marigrigatanak. Danda ni Jakon kabalan nga ilam mong ti marikriknak. Ngam talaga abaklaak. Kabutan ko lang amin ni tatang. Naungat. Kat numamuan na abaklaak. Ay, ang mga nonya ti aramidan na kanya. Ane, si kakadidaytan. Dakday toy, pansan. Agaton si kamot gayam. Si mangpet kagayaman man ipon talon. Bustan, ti marikrik na, baka? Ay, nakapsutak lata. Ay, kan saan pa'y anay bagat ti uyag ko. Saan aksama nagpayag. Saan ka kung mga agsaw iti kasta? Panawan ka pa'y, dahil mangisaang. No, napanan ngamin ni Nani Uray na itala ko mat may tulong na kan. Kasari itak to inton makasangpag. Mga no asino man ang tikinakuyog na. Kaya't kong agbalin apod no alalaki dahi anak mo. Agaton, maawatam ko man ni Nani. Ay, saan ko amaaklon pansan? Sige, turog ka. Ringan kan to inton makaluto ak. Nalabsan nak ni Roding tatang. Naibayagak man na nakisarsarita kan ko ana. Nasaysayaat no ni Roding ti kinakuyog mo. Saan kiti adagiti bakla? May sarsarong dito lugar tayo. Tatang, apay nga may nakagura yo ida. At nasisingpat kan man nakigayam damat. Saan nakman na pagsawan iti kasta? Wano, aguray ka man? Bakla ka kadimat akas kadakwada? Ay, ni, saan tatang? Lalaki ak. Malalaki ak akas kada kayo. Nasayaat, no kasta. Sa paem nga raw ti agreng. Mabalinan nga irap dagiti bunubon. Si kanto ti manggugor iti kuliglag.
Sige tatang, uwan. Ina, dayto yan tisan ko kaya. Unak no asin, timang sarasaro no kanyak. Uy, rayak la anak ito. Si kamat lagayak. Apay nga minarimar ka pa ilang naglabiin. Ang mga numara na am dagiti mamartek at bastusan na ka. Nalipatak nga rot tigim matang iti sabon kan shampoo. Masapak ngamin arumwarin ton bigat. Apay, sa di no ti masapa apapanan nyo kan nani? Ah, ha? Saan kami ngagkuyag inton bigat? Apay akasati sa ludsun mo kanyak, Ruding. Kasano nakita kaya nagkuyog itay malam. Sana nakapagulbod ni nani. Agnobyo kayon sa amat ten. Ala, si ka talaga. Naglaing ka sumaap. Nasda awak nga rod, idi nagaram kanya. Ti amok, no agpatingga kami lang, iti agaya. Salbak da ito yakuliglig. Nakludyak mapandar itayan. Nanay, rugyamon nga radwan da ito'y nalawa sinilaw. Da ito, iti umuna maraupan. Nih, apay asana dagiti sinilong iti asidagdag iti bunobon, tatang. Maud-udi dagijay, ta asidagday iti takdang. No, maudi da tao amang rep iti da ito'y asinilaw. Mapupuktan tumanan. Ad-ado ti trabaho no ka, masapula sugutam dagiti madalapos mo, hari na upan, apagdalanan ti kuligleg. Ay, mangrugi kay mat nga agrepan na mga katon. Kapag isunsagit iti kadadakkel lagi ti bunubon yun Ay, Juan Baraw, nagilkat mat, malakayan da unay. Naitsambayo ti nagbunubon Hindi siya kinagbunubon, nairana nagpigsa ti tudo. Narigat nga men, no, saan tayo sakbayan, tinamnaman tayo apa nagtudo na, tinapigsa. Nanay, kanya pa lang tirurayam. Rugya mo na, ti ang kuligleg. Ay, uwan tatang. Nalawa mo dahito asinilong Aginggan sa iya kasabaan ti pagpatinggan na. Nagsakitan dagito'y takyag kan kurong ko. Diyak ba't makapagrason kan tatang? Tamangan no atapan na abaklaak. Ay, no apay nga minadyak nakaturpo si ti kolehiyo. Anak ko mapilit ni tatang at tumulong kan kwa nang agtalon. Ay no, kababain. Aw-awisan nak ni Bianca ngagtrabaho iti parlor ng bakla amin a beautician ijay. Talaga adya kon mailumang kan tatang, pati pudno a kinatao. Naimbaga yun, nanapansang. Naimbagan kayo gaya man. Ay, Anta kayo matitiruan ngagtugtugaw. bakta nga anak nga ron nakaidalatan. Papanabaya balasak ka. Padasok ko mati agaplay iti pagtrabahuak, nana. Ije sango ti tiyanggi ti pagurayak ti lugan ko. Agmay may sakay sakit di dito balayo Wan, tanagkuyog dagiti agama na panidya talon. Ako liglig da ka no, iti para pandan. Naimbag no, kabaalan ni nani ti kuliglig. Yaksapay nakita nagkuliglig. Ay, kapilitan Tawan mo't sa bali, makabadang ka ni agaton, balasang ka. Kadi naraka pa ilang nga raw, ta inton madamdama manan ti panagkuligleg nanay. Eh, tatang, sa kadimot lang ti mangkuligleg iti pang tadya sinilong. Siyak taon, ti mangituloy. Kat nay, mabayag kalaunay. Masapol amalpas day ta, aging tingat aldaw. Sublatan nagtaw, amang gayag iti igid iti tambat. Rodeng, agmerienda tayo pa ay. Nagyaman na ka, may raman na kiti merenda. Tatagaton. Naggumatang iti soft drinks, tatang. Dahil tayo nakalamlamiis. Jacket ti kape. Ang merienda kay latan kan tatang, Roding. Sige. Ay, dahil to'y kit di agayim mo. Nakararte, kaslasan a lalaki. Yung amoyo ka di, tata?
At napinta sa nobya ni nani. Nay, si Kamal na tinakangagak iti dahi tabaraw. Kunak no bakla ni nanay. Iso nga ungtak no kwa. Asino dahi taan ay lawan kin kwa na. Jay arapapi o manugangan ni Maureen. Nalimad-mad tilaw ka. Ay, maragsakan akman iti dahi tanamuak. Kat, sige, agmirindatan. Makamukan amang timpla iti kapeng. Karigatam kumaa ti bimangon. Tadi kakat nakaidalatan ngagmalmalam ka nagpatpat nagpansang. Ang mga noad-ad ako maro ti kasasaan mo. No mabaybay ang ngaglingat ti bukot mo. Ribuarak ba't itay bigat? Ngam nalakaak amabandog kat naging gaaklaan ditari daw. Nalpas kay ka din na nagkuligleg. Adapay do asinilaw. Saktaon ti mangkuligleg. Ta rugyan to ni nanay ti agsaka. Ta agrap kami to ninton maminsan ngal daw. Pabayag nga gungunay jay barom. Naimbag kiti ata mapasalong mo iti talon. Ay rumbeng laeng. Tano saan na akay at agtrabaho iti talon. Talaga nga gata pa kabakla. Ay, gapo, tasaan akay at yung trabaho ti talon at baklaan. Kasta ti atap ko ide. Nakita ka makisarsarita kadagiti may sarsarong abakla dito lugar tayo. Agam, namakan rodeng. Ano biya na kanumot gayam ni Maureen? Ne, nagmay-may sa kayo matgayam dito kwarto yun, nanang. Napananpay lang ni tatang katrabiin. Jak man ambo, ijay abam. Jak na puutan arimwarta na iride pa, kita'y nagita akal pa sana ng rabi tayo. At dapat nabagakan ka, anak ko. Anya day tananang? Putno ka di ano biyam ni Maureen. Ha? Ni Roding lakit di tinakaamuan nyo ha. Iso lang ti makaamoy ti dayta. Ay, saan ko anak kasarsarita ni Ruding. Ni tatang mo, tinakaistorya. Kat kastao na itiragsak na. Ay, numabalik kat kaya't nangagkasar kaya dago. Anya? Asawa ako ni Maureen. Ada nang nagkuakasarsarita ni tatang kan dagiti kakabsat ko lalaki ama. Diyak ka mo ada kayo. Nabrabi iyo man ni si Marungkar. Pinasaritak man dagiti kakabsat mo. Tangdanak ko mga graab. Ngam ada kanuma trabaho dah. Nasa dot ngagtrabaho iti talon dagijay. No saan nga agungot ni tatang? Saan na mapasalog ita? Ay, kapadpada ni nani hindi. Naimbag pa'y dagiti kakabsat mo. Makasigurado ak lalaki dah. Ha? Apay anay pagayo dayta, tata. Kwa. Saan ta napagsaritaan dayta? Naragsaka kit di namak ka ni Roday nga agnobyo kayo gayam ken nanay. Talagaan ni Ruding. Awan ti may limod kan kuana. Kunak nga rod ken pansang. Uray man kit di agasawa kayo nadagaw. Kasla nagtulag tamad kan ngagdahanon dito Tiangge, Maureen. Napimpintas ka gaya mo bigat Mangsutil ka man ako na ako. Apay, narugit ti rupa. Ha? Nagdiram usak mat lang amin. Ay, naimbag ta nakita ka. Adabasol mo kanya. Ni. Anya ko matibasol kuking ka. Saan ka ba ngayon ano? Di mo lang naikawid ang tingiwat mo. Apay nga imbagam kinitata agaton. Nga agnobyo kaming kininani. Pasensya ka lang kuman. Gapoy tinalaw sa ragsak ko. Diyak na igawid ang tidilak. Makaamu ka, no kagura na kaninani. Saan nga gungit day jay. Nasingit kami nga gayem. Akat, sandak to aliplipatan no agkasar kayo ay. Sika talaga. Naglain ka amang sutil. Makaamu kang agsumbat kininani. Sa bagay, at kasla saan na nga amo tagpungtong. Madanagan na klaw na itayan. Kunak doon niya ti napasamak mon pansang.
Limo ka imutlat panagagas kun. Itay nakatumarak iti agas. Nanang, kumusta ti marikrik na yo? Ay, sumaysaya atan, anak ko. Nanay, uray ta damot ni Roding akadam nga graap. Muna ka ni Jetalon. Lipas pangal daw nga ta na makaumayak. Ay, sandak kumapakadandanagan. Ang Kan adaman ibagakan ka nani. Saan nyo ko man nabaybayagan kan maurin, di pa nagkasaryo. da kayo nga may hindi nagsarsaritaan mi kan nanang mau. Maragsakan ak ta nobya mo di maure. Kaya't ko nga iso ti maasawam. Ay, nanang, anandan nyo ko mati salon at yo ha? Madamamot gaya man ti panag-rep mo, nanay. Nagsagana ka, tapupukin ka. Yung, ayan ni ama ka ton? Lipas pangal daw to na makasalog dito talon. Nagatake nga min ti sakit ni nanang. Marigatan nga umangas. Kat, kumusta nga raw din? Limo kay matlaang ti panagangas na. Saan pa ila mapanawan ni tatang? Delikadong samot ang ti kasasad ni nanang mo. Di mo ngaminin baybayagan, ikasar mo ni Maureen. Nuawan tala dito'y taltalon, danugan ka. Nay. Hindi ko matikaguram kanya. Imo lang min may gawid ti dilam. Nagtulagan mi kan Maureen nga ilimod mi pailaan ti relasyon mi. Oho! Amo ko, nanya ti basol ko. Pasensya ka lang kuman. Una kuman, saan ka nga gininom iti na sanga? Awan kami dagiti kakabsat ko nang isungsong kon ka. Agad, ayan da nga rudan. Pinanawan dakmatan. Masapad da ka nung agrehing ta tumulong da nga agraap. Inungtan nga tani tatang ida Timagay ka man Saan ka kadipay anabartag? Amang ano, demon mayawid ti bagim. Kabalak da ito'y. Amang ano, kahit mapadasin ti aginom. Ha? Kayat mo nga uminumak? Talagang sa kayat mo ti agbartag. Ada ka di problema? Kasano nga tangay bagak kan Maureen. Ajak mabalin nga ikasar. Kapot may sa ka bakla. Baklaak. Anya ti kunam nani? May saka abakla. Si kalaang tinakaibagak iti dayto eh. Mabuta nga kamama ni tatang. Tamang ano niya ti aramidan na kanya. Ikarik, saan to amamuan ti sabali daytoy? Kan uray anya ti kinataon nani. Ay ayating kalata. Maawatan ka. Kasano nga tanga ibagak? Ngaglinipat kami langan. Kabailam daytoy nani. Saan ko akabalan? Bakla. Sardang mo kumantagi no. Agawid ka ni Jebalayo. Amang ano, sigsig-gaanda kan. Wait no, ninanang mo. Madanagan lakit di. Asaan da ka ama pasangpag. Kasdemot lang aron ti kasasaan na. Bayan na kumalang nga gino. Amo ka nung maamuan to dagiti kalugaran tayo amay sa kabakla. Minsan daklakit di. Kagura daklakit di. Amang ano, kabilan nakpay ni tatang. Sige, napayat mo nga ituloy ti aginom. Noon di munton kabailan ti agawid. Kapo itinalaw sa bartot mo. Ada pa'y may sa akwarto, abakante. Magagaran ka ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malapsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga ano may panggepkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Oh, baturog talaga ton. Abo ka masapa kang agriing inton bigat, karugrigyo pa'y laag iti talong. makamunto pailaang ni nanay iti talaw. Uray ta damot ni Rodeng katulungan na. Ay, madanagan na kiti kasasaad mo pansang. Iso nga ipankanto iti doktor. Nasaya at matantiriknak. Paggastusan laang dayta. No, kasat konti matay.
Anya nga Rod. Saan ka kumang agsaw iti kasta? Agpaot pa iti biyag mo. Mauray mo pa iti panangikasar ni nanay kan ni Maureen. Ganti pan na kaitao dagiti apo ko ta. Sapay ko matakas ta. Ni nanay, ayan na. Nahimasan ti turog na iti kwarto na dayjay. Saan ba naman nakibarkada dayjay kat? Ni Roding lang ti gayom na. Nabannog ang nagmalmalam ang nagtrabaho iti talawon. Uray saan na kabailan, ikarkarigatan nan. Ay, naskay na maram ngagtalon. Pangalaan na ko mati pagbiag ng tao iti pamilya na. Saan mo't anak kaadal? Sakit ti ulo. Ay, saan ati kwartok tayo tinagturog? Adto babaya kabay ko. Ni Maureen? Maureen? Saan ka pailang abumangbangon? Parbangon pailaan. Anya ti napasama? Nalipatan ka din? Saan ko pagbabawian din napasama? Kaputay ayatin ka. Saan ko maamay parbeng? Pakawanin na. Pinanak na kam idirabi eh. Asaan ka abakla? Pudno ka lalaki. Kasapulan na nga gawid ako. Saan nga mo dagiti dadakkel ko arimara kay dirabi. Kan mga no maduktalan da. Maduktalan ti pamilya ang naturog ak dito'y kwartong. Nagtengkak ni nani. Sanak nga ta nadlaw. Taintarengteng ng tinagna. Nakita ka rin mo iti naladan na Maureen. Imyan lakit di iti balayda. Naalibtak ti gayem ko ah. Sanan a pinalusposan ni Maureen. Oh, dayjay ma ita kinapintas na asus. Ado ti gararam king kuana. Baknang kandiada. Engem. Nih. Apay akas jay tilanganan. Nabannog kan sa launa idi kalman ta naimas si turog mau. Namula ko man itatang asanak imyan diti balay. Iso asan mo anadlaw ti panagkaribuso idi rabi eh. Kunak no dakasan tinapasamak ken nanang mo. Ha? Anya tinapasamak ken nanang idi rabi tatang. Marigatan nga umangas. Iso sikapay lang ti makamu idi talon ah. No sumro ti sakit ni nanang mo. Itaray ko iti ospital. Ay, sige tatang. Ore ta agsek ka kan agrap matlangan ti aramidan mi. Narado mat amin na natalon. Ore ta napardas nga agsek ka kan agrap ni Rodeng. Ore dua kayo laeng. Mabalinan. Nalawat ti maraupan nyo iti agmalam. Awan ka di malayo akadwa tayo nga agrap tatang. Ore isak kumantagbantay kan nanang kan para luto. Ano san tayo? Da agigidan mat ngagparaap dagiti pada aman nalon. Kan kayat ko amarwam kay titalon. Masapol ngagagat ka tapno danto pangbiag mo ken Maureen into nagasawa kayo. Jak na puutan nga dadakas na napasama kada kayo idirabiin nanang. Anya ka diti marikrik na yon. Sa anak apakadanagan. Kas ko na ni tatang yo. Agpaot pa iti biyag ko. Mauray ko pa iti panagkasaryo kin Maureen. Kan takiti agbalin nga anak yo. Nanang, Amok. Naragsak to ti panagdanayo. Tatay ta ti kalkali kagumag. Agsingsingpet kan agagagat ka ha. Agananos ka. Dinggam amin nga ibagbaga ni tatang mo tapagimbagam. amoy la kumaamay sa kabakla.
Mabuti nga amang ibaga. Amang ano, sana amawat kat takas ti ibungan na. Alan, mapan ka, anak ko, managdamalaang sumingisingan dya init. Oo, nanang. Diyak nang namahan. Ang mapasamak na di kada kami kinani. Saan ko ang pagbabaw yan? Tinapasamak kada kami. Ay ayatak unay ni nani. Kanuray may sa abagla. Maawat ko ti kinatao na. Nagkariag kan kwa na. Nga awan to ti sabali abang ibaga. May panggap iti kinatao na. Oray nga ta ni Rudy. Kat saan na amadlaw ti pudno ang kinatao ti gayam na. Kabaalan ta da ito, oray doa talaan nga grab. Kasi taramidin ta. Ag tinulong ta nga agsika. Si kanto pala ta grab, tagsika. Alalisto ka nga grab. Into na doon tinasika, tulungan ka nga grab. Kyaman naklauna iti ado atulong mo, Roding. Sus ka. Kasta mamut ka, tigkaro ba ka nagayam? Babasit pa, iti bunubun ko. Isa makita ipak pailaan, tamnod da kwartak. Kasanok tang iba ka nakita. Naigiddan mo't ngamin, sumuro ti sakit ni nanang ita, panagraraap. No kumaro ka no ti kasasaad ni nanang, amangan no ipan iti hospital ni tatang ni nanang. Kasimot ngagpaiso ni nanang mo. Hindi saan pa yan nagsakit. Nagagat at tumulong kang tatang mo. Nay, si kaamat gayam maurain. Nakasarungkar ka man. O may kukumangarod sa rungkaran ni Nana Pansang nga maaga doon. Kumusta nan? Ay, kunak nga raw numatayan iti rabi eh. Pilpilitak nga, ipan ko iti doktor nga mo. Kunanamat anasaya at ti kasasaad na. Madaman sa ti panagraabyo. May sangarod ni Nani, di talon? Papanak to ija, inton madamdama. Naan niya ti ko na ayo tata. Siya kunti mangbantay kini Nana Pansang. Ken siya pa yung tagluto iti pangaldawan niyo. Ay, kwa. Kababain, balasang kao. Saan kayo ngagbain? Awan ti sabsabali ka da tayo. Kan amuyo mo tan, nga agayan ayat kami ka ni Nani. Nay, ada kayo magaya man tatang. Apay pinanawan nyo ni nanang. Kunak man no, ipan nyo iti ospital. Ay, pilita, saan namut akayat. May ni maurin iti balay kat injayan na nga isun ti makamo ken nanang mau. Anya? Saan kanumot pa nga men, amang roge ti trabaho na. Kita ti panagayat ni Maureen King ka nani. Iso pa yun, ti mga sikaso kan nanang mo. Agmirihinda tayo pa ay amagaton. Ay kat, noan niya ti kunada kat, ure agkasardan. Oo, anya ti bakunam nani. Saan tayo nga amaw? Anya ti kasat ni nanang mau, nanay. Ure ti panagkasar mo kuma, ti maimatangan na. Stone balasang ko. Napsuga ko. Jak kabalan nga ibusan day tayo na po'y. Kansidaan anabati ti malokong. Uminom kayo nga rodan, Nana. Ay, agyaman na kanak ko. Madamdama kayo nga agita. Agpalpa kayo pa eh. Ano, maulaw kayo kadi? Saan mat? Kas lapimig sa akpay kat di iti panagrik na ka. Nalaing kang agluto. Naimas ko tinangan. Kanaayon tulakit di amabsog ni nanay. Barang siyak to ti kasan ni Nani, Nana.
Sigurado na ita. Kaya't mi launay kani agaton. Asika ti makagasat ti anak mi. Nasingpet kan anak man ka. Nabasagahem ti bukod yun, nana. Ito do yun, no, sa dino taen dagiti badbado yun. Palasan kayo. At dadi ta kabinet, balasang ko. Kababain pa'y kan. Uray saan ko maarong pangaramidom da ito'y. Pakaragsakak ti makapagserbi ka na kayo, nana. Ay ayat at ni nani. Kat napatag kayo mat kanya. Nay, itaman pa'y nga agawis ka nga ginom. Si kuda kaguram ti ang tiara ka, Pards. Oh, Nabanugat nga rod. talaga mo ito makabanlog ti agtalon kay. Wala ko mapalubusan nak ni tatang ang makapagtrabaho di Manila. Tapno makastura ka kiti napintas sa pagtrabahuan. Ay. Kasanon ni Maureen lumabang ka di Manila. Kastamod ni nanang mo. Dahi tapay ti may isa mangigaw-gawid kanya kruding. Ne, sakpay lang titimagay Ha? Ay kay tuminom ta. Ngam sang kabasit lang. Ang kanto agdi ko sa tapno na banglo ka amang pasyar kay ni Maureen. Nabannog mat dahi jay, anang asikaso kin nanang. Nagmalmalom iji balay, nasangputan mi pailang ken tatang ijay. Isu ano siya ti sika. Ikasar mon. Nadunggon to lakit di nga asawa. Nalaing pa'y nga agluto. Ayon nakamadandanagan iti kasasaad mo. Isamayat ka man wano saan, ay ipan kan iti ospital intun bigat. Apay madanagan ka. Kat mayat mutan tiriknak. Pumigpig saak. Ayan kayam ni nanay. Ay rimarmot itay, ay diya mo no napan na pinasyar ni Maureen. Nung nga taalo ko yung laangan nagkasardan. Mapainak kan maurit na kastaon ay ti panangasikaso na kanyak. Manakman nga rod abalasang. Bayam ta kasaritak daw. Uno dagiti dadakkel ni Maureen ti kasaritak, may panggap iti panagkasarda. Ay, isud ang agayan ayat ati ang desisyon lakay. Ah, Saan mo nga unaan ida? Madlaw ko iti rupa, manakainom ka nani. Nebag, tawan dagiti kakabsat ko. Sigurado ang mabartek ka kumaman Maureen, mababain na klaunay kan ka. No may panggap iti panangasikasok kininanang mo. Pakaragsakak, kan pakaidayawak ti agserbi ti inati ay ayatek launay alalaki. Makonsensya kiti napasamak ka datay di rabi. Saan ko marumbang? Awan ti pagbabawiyag. Kano kas pangarikan, agbunga ti panakailawan ta. Anya? Nga may saka bakla. Maawatam? Apay ang makaungot ka. Anya ko manubakla ka. Ulitik manan, nga uray anya ti kinataong. Maawatak, kan saan ka nga ibain. Uno, Maureen, pangasim. Saan ka kumangagsangin? Oh, nakalagip ka man ngay mawag, bakla ka. Anya? Adakan dita Manila, ngagtrabaho iti parlor? Ay, makilkiliga ka dagiti nga ibagbagam. Ang mga no agsusukod dagiti gwapo a nobyom. Anya? Adapay gayam ikabkabbalay mon? Ha? Siya? Ay, kuha nga mihin. Masaksakit ni nanang. Masyanak matkin kuha na. Wan. Adan tulad ta chimpo na.
Wen nga rod. Awanan kay tibain? Bakla ka? Ha? Tatang? Saan ka na makapagulbod kanyak? Nalawag anang ngag ko, ti pan nakisaritam iti padam a bakla. Magagaran ka ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggapkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Ang kapimanaw ka itay pukpukawan ka. Saan nakasungsong-batan? Saan kayo ka di pa nagsarita kandani? Nasaysaya at no saan kami ngagkita. Ang mga no sa anak abag kapagtipay. Agaton, na ito'y kaditi pabalon nyo kanyak nga agamano bilang tamataya kon. Ay, marik na kasaan ako nga agbayag. Saan ka kumamad ng sawi ti kasta? Ay, agaton, tumugag ka kanyak. Awan sa bali ang makaawat iti anak ta, no saan asi ka mismo. Saan ka anaranggas kan kwa na, ta iti laksit ti amin. Inayat ka, iti napudno. Saan mo nga ipalagip na ita? Mawatan na kuma. Diyak kaya't amaulitin ti amin. Amo kapatpat gamunay ni Nani, Maureen. Nasingid mo tagayam ko ni Nani. Maragsa ka na. Paitilag si ti pan nakaduktal mo, ti puno kinatao ni Nani. Ibilang mo na tagayam. Amo ka kasapulan nak ni Nani. Kagura la unay ti amana. Yung saan arong bang usigan ta? Dakkel ti maitulong mo kenkwana. Ay ayatag ni Nani. Ngamjak mabalin nga daldal ti bagik. Nakasagana ak amang ipahi iti waya-waya na. Noon niya, ti pakaragsakan na. Anya? Ay, agyaman ak tanadanon kayo mutla nga agama. Kaya't kung agkapya kayo, sa bahay nga ikidam ko, ti agnanayon. Nanang, saan kayo kumangsaw iti kasta? Bakla talaga day poy a tao. Ayan na. Diyak pagpagapo iti kasasaan pansakay na. Nani, kinasarita kon ti amam. Awan sa bali makaawat kan kano saan at ti amam mismo. Ha? Tunggal aldaw nga aglabas. Panagriknak. Kaya rigak tay marunrunot a kandela. Kaya't ko naragsakak kumabot amatay Nanang, nanya ti tarigagayan nyo apakaragsakan. Saan kayo mapaay? Pag-abalan mo, Maureen, at taa. Kinuna ni Tatang nga itay kanupay lang nor urayan dak tata. Kumusta kayo gaya man kini Nani? Day tangarod diri nanta. Nakapagkapya kami kini Nani. Impagpagapumi kini pansang. Kini daw na ngamin akayat na anaragsak, sakbay nga ikidem na, itag na nayon ti matana. Nagkarimod ni Nanay, nga aramiden na noan niya ti pakaragsakan ti Nana. Ha? Day tama ti pakaragsakan. No pa'y saan na nga imbuksilan. Noan niya day takarina ang makaparagsak kini pansang, amok nga da pa ka inaigan. Kendakkail ti may tulong mo balasang ka. Sika tinamnamak tapno agbalen anan anay alalaki ni Nani. Apa yan nagsinay ka balasang ka? Amok patpat gamunay ni Nani. Iti day na udi apa nagsarita mi tata. Kinanakken kwa na. Anak kasagana ak amang waya-wayaken kwa na. Noan niya, ti kayat na mapasamak iti biyag na. Anya,
Nga, ni pansang ti mismo alang ibaga iday nga atidog pa'y ti biyag na. Ama imatangan na pa'y ti panagkasaryo kininanay. Ken, ti panakaitao dagiti apo ko. Tarigagayak, amatungpal day ta pagragsakan ni Nana Pansa. Napatag kayo kanya. Ngam ni Nani ti mangikadal. Saan ko akayat nga idildil ti bagi? Nagkari ni nani kininana mapansang balasan ko. Mabalain akadagiti masungad nga aldaw ket ikarigatan to ni pansang. Tapno kadwaan mi ni nani iti panagsasarita tayaw. Saan una yan na naputot ti malukong kasidaan ni Nanang. Masapol nga agkaldo, tapno kumira ti bagina. Nanang, agring kayon, tamang rabi kayon. Napatan nga ta ni Tatang. Nanay, anda ka maghayam dito kwarto mi kininanang mo. Inyag ko nga rod ti kanan na Tatang. Itay pailangan nakaluto ak. Yung pabao ko pailangan dahil si daan na. Nung nairot sa matiturog na. Ang mga nutengan ton tirabein ton makaringday ka. Nanang, agring kayon, tamang rabi kayon. Nanang. Apay nga, agsurti bagi ni Nanang. Nakalamlamis. Kasla saan mo nga mga ang Tatang. Nanang. Nanang. Pansang, saan? Apay nga, pinanawan na kami mo tinitalak mo, Pansang. Nanang. Ilibasan na kami. Pansang, saan ka man lang nagpakatamay? Makipaglik na kami ti pupusay ni nanang mo. Yaman na klaunay. Tasaan man lang ang nagpakada ni Nanang. Pinanawan na kami kan Tatang. Kasalamat matulog lang ni Nana Pansang. Narakong tirupa na. Naragsa ka pimusa. Yung da kami pinanawan tilumlumdaan. Naragsak pala kinasarsarita kay di rabi. Nagirot pa iti panangarakop na kanya. Ngumday di gaya man ti maudi. Apan nakariknak iti bara ti arakop na. Ni tataga doon. Sa dino tayo na. Ti amok, numay sa kadagiti agi inom dita sirok ti mangga. Adda iti kwarto da kan Nanang. Tultulungan na ni Lola Kidang. Nga agirob-robat kadagiti bado ni Nanang. Abalunan na iti tanam na. Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem sakbay nga ituloy tayo, di mo kumay panubos ang malapsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga ag-subscribe ka anta ang mga may panggepkeng kan iti sumaruno ngayon kami patangatang. Naipumpong na ni Nana Pansang iti bigat. Diyak mo na matuloy pa itimbaga ni Ama agaton kanyak. Ada na minsan, ang nakipagpatpat na haga. Ang nakilaway. Katnadlaw ko. Saan ang maipurnang ni Nani dagiti mata na kanyak. Diyak mo no, anyat pang panunutan na. Nanya ti plano na itatan na tayo ni Nana Pansang. Kahit asawan na ito ay nanay. Apay nga gimpaki ka kalagit sa ikawas mo. Saan na ka makailiwliwag no adda iti balay tayo Tatang. Nalidayak launa iti ipupusay ni Nanang. Kahit panawan na, itatalay tabol ni nanang mo. Mabalin tayong dagsasarita ka nagiti danakal ni Mauren. Natayan ni Nanang Tatang. Kahit anya di kahit mo asawan ni Dilayta. Ha! Diyak ipalubos nga ibabain nila.
Bulbul ang galaan, loka. Kanda, sino ti mawawag ito cellphone mo? Laya ka na yung pada mabakla, ha? Well, tatang, tapnusan kayo ang maibabain, panawan kayo langan. Awanan ni nanang apanggapwak iti amin. Maawatan namat nga tada ito apanggadin ko. Naragsak adatay ni lalang mo. Gimit na ito yung daway. Malmal tayo. Kasanon ni Mauray? Baybayamang? Itid kong tiwaya-waya na. Sana siya kinaikarikan ko, ana. Kat kari gagayak ti pagragsakan na. Talagang awan tibay mo. Anay ko! Ay, pa yung tinanog tatang. Naranggas kayo unay kanyak. Pangasiyo kumay. Itid yung tiwaya-wayak, please. Tandaan ang dahito yung ibagaking ka na. No makarwar ka iti dahito yung balay. Saan kanton ang makaandak Laksidan kan nga na. Mawanam! Ay, batang takit pa ng langgas yung kanyak. Marigata na ka umangis. Pakawanandak ko matatang. Kagurak ti pa nang ilunod yung kanyak. Lupay linaksid na kun nga anak. Sapay ko matadumteng to ti panawen ang maawatan nyo ti kinatapok. Pakawanan nak mauringin. Inkadeng ko ti jak agpakadakin ka. Sapay ko mata makasarak kan to iti lalaki ang makaawat. Ken ad-adda mangayat ken ka. Ayun na, inumit arak iti sahang ti balay ta. Apa nga ta? Asit gaman kiti. Pimanawan ti awanan bay nagayem mo. Anya? Nga mapay? Kaputa na tayo ni Pansa. Nawayan na mga ramid di sa kayat na. Iso manipo dita. Linipat kaun nga da anak ko. Saan man lang nga nagpakada kanya ka? At ni Mori nga ta. Amuna nga ta. Di pa nagtalaw ni nani. Kaya't ka kumatulungan iti panag-gripe iti talon mo. Yang baluksawak launay. Rodeng. Diya kun mayulo. Siyang trabaho. Pasensyakan, no naguray ka ti mabayag. More ulawak namin. Dandanisan ko ang kinabaalan ti bimangon. Masakit kagaya mo rin. Mapanak ko man yung talon. Ngam nalabsak ni ama gaton nga gininom. Nagpakada ka di ni nani. Ha? Apay? Nagtalaw ni nani. Makapungpong tuklaw na ni ama gaton. Ad-adda. Apinili da ito'y tikinabak nga na kami. Anya? Pinanahon na kun? Talagang gaya masanak ngay ayatin? Isungay maya. Tadamagat ko man nagpakada ni nani ginga. Inranta na ti saan ang nagpakada kanyak. Tay talang ti bagak. Mapana ko ni talon. Aguro-uray nagiti pagraepak. Inka ginanan. Agpadoktor ka kuma. Awan anyaman na daytoy Ruding. Pinanahon na ko ni Nadi. Kasano itahan? Naamuna lang ko ma. Naamuna lang ko ma. Anang bunga ti pan nakalipat me. Yung pilyo dahi nga Adonis. Pogi. Iso na lang talagatidog ti buok na. Nagkataway tayo nangaw ko nga ang mga lubaklamat. Ita lang ang makita ka dito eh. Kabar parang kakadi? Well, madam, awan pa makalawas ko iti dito a parlor. Agpapukis kayo kadi, wano manicure. Paayos ko na itibok ko. Anya ka di tinagan mo itayan? Naani tinagan ko, madam. Carla tinagan ko. Kabisadom kadimot lang, ti aramidam, ha? Agpatulong akin Alex agayim ko.
Inisuro na matkit di kanyak dagiti na duma-duma at trabaho dito parlor. Nagdaming kami ti may sakap sa mo yung tersena. Anawag ko may tay, tamang riribok. Intudo na. Naimbag, tada nang igawid kan ko na. Diyak makapagbayag ang makisarita kin ka. Tamang anong madaanon nak diti balay. Saan nga agaw awin ni Manong Bartolo dito balay? At tan ka din nana. Kunak na masakit ka kaday di parang sarungkar ko kin ka mo rin. Agdatagsin ka gayam. Wen, kat ni nani ti ama da ito eh. Anya? Iti di pa nakabartag na. Ada na pasama ka na kami. Sakbay ti pan nakatay ni nana pansang. Maululawak idin yung saan ko yung bagbaga ka ni nani. Kasano ka nga ro ditay? Ang mga no saan lang ani Bartolo ti makapungtot. Ang mga no uray ni tatang mo. Ganda giti kakapsat mo. Iramraman nakpay ni Bartolo. Kasaritak to anay bag ni Manong Bartolo. Sa narumbang ramraman da ka. Sayang, tapi musay mo ti ni Nana Pansang. Naragsak ko ma. Tadan apo ko da kanya amagatong. Saan nakakadipay nginawagan ni nani? Siyak tinangawagan ko na. Ngumkas lang nagsukat iti SIM card na. Nakasta? Talaga linipat na ko ni nani. Nagsagit, Roding. Maawata kita na sanak ngay ayatel. Napilitan lang nagaram kanyak. Tap na may lemang nati kinabaklana. Hello? Oh, manon nga aldaw saan ka nagparang dito parlor? Ay na, jak mabalintiro mo ita tanaga ti customer mi. Ay sos, uray gayam ko na Alexa, katong tanak day chay. Manong ka dito ka sa pura makwarta. Okay, sige, isend ko ti Gcash. Bye. I love you. Intugtug ako pala ng itay, takalaat ang nagulawak. Gapo nga tayo iti kinapudot ti panawan. Nagpudot kami dito Manila, Madam Carla. Naka-aircon pa dito parlor. Napudpudot tayo gayam dito yung medyo Ilocos. Taga probinsya kagayan. Saan amadlaw, tanapudawak. Kaya napintasak. Diba? Hindi nga roda mo ang makita ka. Napagbidutan ka, babae. Ha? Mabalin ka diya sana ko nga wagan iti madam. Nasurok nga taas nga pulo at tawon ti tawon ta. Ay jak kayat abo makatlaon na iti lang. Ang maaga to, aginiinom kayo man gaya man. Nambayag ka nun asan na kayo nakita ni Roding hindi talon. Amok nun niya tirantam mo rin. Nagsarita kami ginitatang mo. Tiyawa ng bay. At naman na makagura kininani. Nagaroon ti planom. Saan nga mo ni nani ama si Kugak, ama? Nagbiagak ti si Kuko. Kat ibagaktukan ko na ani nani ti amana. Makapungtot ni tatang mo. Di na kaya nga aganak kabalasang. Diyak sa meron ti pan na kay babain ko. Sa nabalin, maumusindag. Magpas ngay abalasang. Diyak kumakaya tama pagsarita ni nani. Nalpasan. Linaksid kong anak. Saan kunto natalyawan pa ha, ibabay nak. Numabalin na saan ko akayat. Tirumuan ito balay. Isardangi ko man ti aginom. Ang mga na makaala kayo iti sakit niyo. Hindi ko mabay ti serbe ti biyag ko. Natayon ni pansak. Sa kalpasan na. Nadala ko maninani iti sangok. Danog-danog ko manadyaskay. Na- Narabrabar ko mapay ti Rodi ti talo nyo. No, saan ko ginai ka na magato.
Maatyanan pa din. Sagat, nagibulangan da iti root kin bisol. Awan manak nakam dagiti padang agtaltalon mo. Amo, masino ta kinarami diti daytoy. Heh, maranak lang. Tagtagbatay. Ay. May sagmak kayo lang nga ma. Baybayan yun. Nakaritmot nga ro dagiti talo babaro na. Sa pagpangas na ti kabagyan da politiko. Masansan ka no apasyaram ni Maureen Barok. Kwa, aramidag da ito para itigayim ko amagaton. Saan mo? Naulitan at akamatan day dyan lalaki. Awan tiyan ako. Awan ka iskan na tao. Dandani kanayan ang ulawak, Roding. Italangan na saya, tiriknag. Dandanin madlaw ti tiyan mo. Sakpay maduktalan na gitik arubay ang masikog ka. Aday singasing ko ka. Ha? Nakasaganak amang itak dari ti dayang mo. Kan awatek kaspud mo anak ko ti ipasngay mo. Ang giamanak, amok amasyan kalaan kanya, Roding. Itilaksit ti amin. Inkarik iti bakik. May salaan ti ayatat. Nilaang nani. Diya ko nagayat iti sa balik. Nakagasgasat ni nani. Namuna lang kung mga ilalaan ti panang ipatag mo ken kuana. Nupay diya ko namnamaan asubyan nak. Ibturak ti panaganak ko abalasang Roding. Nukas pagarikan nagkita kaming tupay. Ibagak to kan kuana. Kan ibagak to iti anak ko. Nga iso ti ama. Nagdakkel kan nagpintas deti balayo ah. Ang magmay sakalaan. Awan ka din pamilya, ma'am? Nabayagan nga agnaad iti Amerika dagiti dadakkel ko. Inalat ti kabsat ko nurse, anak ki asawa iti nabak ng negosyante ng Amerikano. Oo, ape asaan da kayo nga alaan di Amerika? Nagresidente dagiti dadakkel ko. Siyak tinabati anang si Kaso. Jowa, asawa, awan ka din, madam? Adanobyo kidi, ngam naduktalak nga inusar na ti kwartak. Apinagadal iti may sapay at chicks na. Natay dadway ti car accident. Ay, mamadawag ko. Mabit lang ah. Hello? Adaag dito balay ti may sa customer ko ni Madam Carla. Nagpa-home service. Ay, Madam Damantun, kababayan mo't kay Madam Carla. Sure. Bye, love you. Kas na agasawa kayon kini Adonis. Ang nga ka diti trabaho na? Conforme, ma'am. No, anya ti maalan na kontrata. Makikita klay di ti parlor nga agis istampay. Kat, lay chay. Inot na nagsingid kami. Kat ita, agdandan na kami nakaslagasawa. Sakit lao na yung tiyan ko. Sapay awan na kiti kampalay ko. Agpadaan aklangan iti arubayan iti lumabas. Ni ama gatong ti sumungan. Lumabas lakit ti. Tata! Maureen, apa yan? Asas, agpasangay kan sa amutin balasan ka. Itay-pay nagsaksak iti tiyan ko, tata. Awan nga mindamanong ko. Napandanakit siyang Ay ko. Saklaangin ti mangitarayan kayo ospital. Mabit lang, tinak mga yabi ti tricycle wine. Awan, tata. Namuwakin ni Bartolo nagpasangay ka kanon. Ay na, nalungpo lalaki ang maladagat yung pasangay mo. Sapay ko ba? Tasaan nga umalakin ni nani abakla da ita. Tata. Ay, balasan ka, agawid akbit ha. Inak pumarti iti manok tapno ada pagkaldam. Tatang, agan anat kayo kuma. Wine. Ay na. Ay, tatanggaya mong tawag mo kinamag ato. Uwan, uray no sa anak nga inkasar ni nani. Ibilang ko akatugangan ni ama agaton, rating.
Nasingpet ka na kan-anos kanyak. Ay, awan ka sa iskap lang amin kini Alexa. Pinarbangon lang aro din nga agawid. Mabitlaan. Apeng awan ni Adonis dito kwarto mi. Ay nak, kanyan di lalaki. Saan mat ako sukuso ti kama? Tapno may bagak kumangad da dito eh. Ay, ang mga nadalangi ti banyo. Agriring ti cellphone na. Namnamaan na nga ta sumang petat. Kat mailo la unay kanyag. Nasino nga tayo mawawag kan kwa na iya. Sung batak. Putal, ari nga agasawa kami yan. Hello? Sino ka babae? Sumungbat ka! At dahil pudno ni Maurin kanyak, Rodeng. Gambita lang nga malagip ko. Kaya't mo ka na nga alangunin ti dayaw na ide. Kaputadyak kaya't amay babayin, tata. May saka mamaag, Rodeng. Arabidom da ita, kaputi gayim mo. Kas na ko nakamaga to. Diyak kaya't amay babayin. Ngam nagkadkad ni Maurin. Kahit nakanuti agtali na ed, abalasa nga ina. May sapay amaag mo na ka. Ay, awalan, tinamnamaan na kininani. Nagburag, tadara ka makalagip kin kwa na. Ay na, tata. Agpadoktor kayo. Nakaharot ako uyik yun. Nagtumara ko di tiagas ko. Usan laga po itapo ko. Kaya't konti matay. Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malapsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggepkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Anday ko. Nakasaksakit ti ulo. Kan maulawak. Mabitlaan. Saan na iti pagkaskasirak na ito ya? Malagip ko man ang tiawanan ba na lalaki. Iti tad nagayam iti nobya na ti daw-dawatan na akwarta kanyak. Nakaring kagaya man, Nani. Carla, Oh, ang mga nanya ti pampanonotem, ha? Kadwak dagiti gagayam ko, itinaginumam abar. Nimbaglangan. Ta nagmati kasinsin ko anang imaneho kanyak. Tinulungan na pa yan ang isang putkan ka. anya? May isa ka dagiti kwarto dito ibabati nagturugam. Kasta unay ti barutek mo idirabi eh. Tiyawanan pa yung lalaki. Agdenden na kami nakaslagasawa. Sa kalpasan na. Ginastusan na tinobya na babae ni ti kwartak. Idi pala ko malang akayat ka bagbagaan. Ngam amangan no kagura na. Masapol nga klonang namin, nagpada kayo alalaki. Carla, babae ti pusok. Impay ko amin nakayat niya Adonis. Ti amok no asawa mo ti pangibilangan na kanya. Ay, nabiro ka na tiragsak iti may sa ababae, Nani. Api anas ka na mapasamag ti kastoy. Dahil ti kaditi dusa kiti panangpanaw ko kanitatan. Kaputa may saa ka bakla. Nani, naramot ng mata. Awan man sa bali kay papananti panangarakop ko kan ka. Nakasagana ka dumgagitan yaman ngayon ka. No kayat mo tigna dito balay. Sige, nakasagana ka mangawat ka. Kasla saan na mapupuutan ti panaglabas taldaw? Makataon gaya man ni Nathaniel. May santitawan ni Nathaniel Jr. Ang kakaingas na lata iti amana. Ni Nani. Saan mo pa'y gama nalipatan ni Nani?
Agnanayon sila largipak kan kuha na Ruding. No ay jakon mang namnama. Nga itinto may sangal daw. Kat agparang kada kami nga agina. Aging gayta. Awan pa pulos ti damag ko may papankan ko na. Kano may palagip kin na amagaton. Agpungtot. Kasla saan na mapakawan ni nani. Talagan san alinaksidnan nga anak. Awan kahin mo din. Abay, saan ka matlangan ng mga sawan? Hindi pa iso. Abay, saan matlangan nga mga sawan, Rudy? Tiyamok, maasyan lang ang kanya. Iso akayat na nga ang langunin ti dayaw ko. Intun dumakan. Kan makaawat ni natan niya. Nalapit. Isunto ti aglakam. Di pa nakaunsik. Saan ka po at tamay sa abastardo? Bakla ti amana. Diyak manan makawitan. Di pa nagakubos dagiti luhak. Salbag. Dahito gawayak. Saan nyo kumakagura dahito nga bagakaamagaton? Isardeng nyo kumantagin ng itinasangar. Dumagdag sin ti uyak yun. Kasla awalan. Di serserbe. Di biyag ko. Roding. Iswakat ko taglima sa tarak. Tapno malipatak ti sagsagabay. Urat ko marag talaw ni nanay. No saan anatay tasawak. Saan nyo kumapukpukawon tinamnama yung amagaton? Laglagi pa nyo tapo ko yun. Apay, ngayon patawad ni maurang tinagan ni nanay inapukop. Puor ti kararwak na dyan lalaki. Pasensya ko yun, no? Jack napakadaan ti isa sangpet mo, Carla. Nakaturog ak namin. Apay ngamin ang nagpatudo kayo. Nadadala namin tilugan ko. Sa nalipatak din nagituko titipayong. Kapilitan na nag-tricycle akon. Ay, malaminak matan. Alag, tigtigargar kayong nagpaiso itilamin niyo. Kas nagurigurak matan nani. Naglamuyot ng tibagin ni Carla. Magpanglo. Agdigos ka kunak kumangam. Gurguriguran kamat. Ipankalangan iti ospital. Awan na yaman na dayto. Ang tumarak tulangan iti agas. Kalat na maulaw. Allah. Ay, naimbaglaan ta na sa rapak. Carla. Carla. Allah, sana sumungbat. Carla. Naawa ng samot din iti puot. Ang mga namabigbig na kalangit iti tapang ngandeng no, nani. Saan anas ka nang ikasarnak? Nagado na napasama kiti biyag ko. Linaksidnak ni tatang gaputa nagtalawat. Sinurot ko tiriknat kas may sa abakla. Tiambok nung naragsaka kon. Idinagdan na kami kina Donis. Tinakas ang launay ang napasamak. Nalimad gan adrag din ti parlor ang nagtrabahuan. Dahil talauna ti pagkintayagak. Pagistayan ako na iramraman. Naimbag ata sa anak na iraman ang napabasol nga addict when no drug pusher. Ni Adonis tinadamag ko a surrendery. Tati babayan ng isukatan na kanyak. Kat drug dependent. Tay sigod ang nobya na. Saan ka nagtrabaho iti parlor? Ang mga namaulit pa tinapasamakan ka. Agtrabaho ka lang iti kumpanyak. Ngayon sa anak ka nakaturpos iti kolehyo. Mabalin mo nga irapin ti trabaho nani. Agadal ka iti bigat, sa trabaho ka iti malang. Agyaman naklaw na Carla.
Naimbaglangan tada ka nagtaklinak. Ang mga nagkatang-katang ako man dito syudad. Itilaksit ti kinataon nani. Ay ayatan ka. Ngamsan anas ka nga kasarnat. Mabalin tatagdan na ka sa gasawa. Nakasaganak ang mga ipaay iti amin. Amin, napakaragsaka. Ta nakapuot kayong tatang. Adda kayo dito ospital. Isumit lang. Kahit nagmulagat ka. Puraw amin na makita ka. Tiyamok na dako ni langit. Nadanon kayo anay dasay. Naimbag, tanay ra na alim mabas ni Ruding. Kat kadwanak anang itaray kada kayo dito ospital. Ti imbaga ti doktor. Isardeng nyo pailaang ti aginom iti nasangar. Malipo na pimusay ni Pansang. Nagbalidan. Abiyag ko ti harak. Kaya't ko di sumarunok ang kuana. Saan kayo kumangag sa uiti kasta tatang? Saan kayo kati ang mabibi amang panaw kininatan niya? Uray at kayo pailaang nga mapasungadan na. Kasta unay iti ikakarayo na. Makayayo talagang dapukak. Naimbag, tanda ni Nathaniel aliw-liwak maured. Nagyaman ak, tasaan mo nga impaidam kanya. Uray saan ko nga ibuksilan. Maawatan nyo na inya tiga po na. Ay, nagkiduman ni tata. Saan siguro anak gustuan tin makaka. Aging nga ita. Kagurugura na pailaang ni nani. Talagang sang inlaksid na. Kat saan nanto amaklon nga anak na. Nangabsakit ay naamagaton. Adon ti imresan ti bagina. Naglaw ko ang liday kabayatan ti panagsarasarita mi. Amangan nung malidayan matlaang nga awanin ni nani iti dan nana. Mabuti nga kamang ipalagip kini nani. Tamangan nung makagura kanyak. Idisan pa nagsakit. Kinamat na itibuneng ti may sa abarito. Anang iyangaw nga amangan no baklamot tabakla ni nani. Idi nga ron na ospital. Nakaguran sa idi ang palagip ko ni nani. Awan gaya, kablawan ka. Dandani ka matgaya magkasar. Kaya mo na ka. Nailugan ko iti tricycle ko ni Olivia. Iti nakapigpig sa titudo. Nagpainak iti damo agdaton ken kuana. Tanars ito ospital. Ay na, awan pilpilian ni Ayang. Urad da anak mo. Ato pailaan tagaranggan ka. Saan na nagkupas di kinapintas mo, Maureen? Idi pailaang anak kay kadel Ruding. In karina, nga ibilang da ang akaspod no nga anak ni Nathan niya. Jak kayat ti paalila. Saan ko maarumbang anak pasamak da ito eh. Pimanawa ki lugar mi ajak nagpakada kini Maureen. Idinto nga addan napasamak kada kani. Jak kabalan alabanan dati amarikrik-nak. May saa ka bakla sa ikasar ko ni Carla. Aw-awagan nak ni Carla. Hello, Carla? Nani, hello. Kasangsangpat ko lang. Nabayad naman ti panag-meeting mi. Sa dino tayan mo? Kuha, nagawis lagi ti katropak. At da dinarayan mi apaskan. Katropa? Iso asaan na ko na orayan, wen? Maturog kalatan. Pakawanan na Carla. Diyak kaya't masakitan ka. Anya nga minday ito yung nagtungtung palan di biyag ko. Anay ko. Nagsakit ti ulo. Sa nagsubot ti matag. Anya ka di ti oras yan. Carla, saan ka kadi ang mga opisina ita, ha?
Parpaon nga minan iti si mangput ka. Agluluwa ka di. Kan api anak katalikod ka kanya. Sa dino ka di man ang tinagapuan, ani? Itigay barwan no kasino. Ha? Kaano lay di pinakargaam ti ATM card mo? Nagdakkel ti may papaabak mo iti kasino. Kurang ka di pa iti aramit. Anya pa iti kayat mo? Hangam na niya't pakaragsakam aramidam. Day tamatin karikan ka? Pagkawanan na. Inalangon na, Carla. Pasul ko ti amin. Kayat ko amang nagmanipod kan ka, nani. Anya akadikan ka? Hanggang saanan anas ka na sungpatam dito sa lutsod ko. Gaputa mabutengak. Mabutengak ang mapugaw kay tibiyag ko kat samsam ito ko ti matay. Tayo pa'y barok. Balipod nag-asawa ka. Manmalumat tala makikita ka nga uminom. Ni? Si kamag di ama magkaton. Ado nga minti pa ka kumikumak, ama. Tumultulo nga kiti groceria dagiti nakaikamanga. Sa agdavan ni Papa Alkila. Dandani kanayo na biyahe latayan ko. Kit saan ka garudan? Nagtaltalam? Isam sa miraknat na. Hindi la, may sakal man na madlaw ko asan na narapan ti talon nyo. Jak narapan ti amin. No masangom at gamin tinom ka. Mabaypay aktibagik. O siya magaton. Panahon kayo pengaron. Timagasak lang iti agas ko. At dapay lang amin panatin ko, ama. Nabayagan na saan asim marungkar ni tatang ijay balay. Kan ayon nga ro dadamdamagan ni Nathaniel. Nagbayin na ka ng dilaw iti sinublan na di aginom. Ang mga nukagura na. Inistorya nga ro ni tatang. Nadano na ni ama agaton. Makisang-sango nga aginom kadagiti pada na manalon. Di taas si dagti irigasyon. Iso nga insingasing ni tatang. Makipagnaid kami kini Nathaniel. Nasayat nga pa'y ti mapasamak mo rin. Italaan na makadaw asak. Urin na po yata na. Kapilitan na sukunan kiti ospital ta sawak. Naimbag man nga ro, tasaan nga selos. Nasingpit ni Olivia. Ipakumusta na tulatan kini Nathaniel, ha? Maragsakan day jay no makita na ka. Nukwan, damagan na kanyak ti ama na. Tumara ko na di ang gas ko. Nga madilat ta tirignak. Maulaw ka nakapsutak. Kaslag ko piti panagangas ko. Hinawaga kita ni nani. Napagawid ko man nga. Saan nakasungsungpatan? Masaksakit anak. Saan ko lang kayat na ipadlaw kan kwan Kayat ko ti sumuko. Kayat ko mapagbaliw ko pa ni nani. Aging gay ti kabalak. Mapana kay hospital. Isardin niyo kumantag bartag, tatang. Nabaratag kayon. May payandak ko malang. Ganta pa nga da kayo, kini Nathaniel. Insingasing ni tatang. Makipagnaad kami kada kayo. Tapno, maanawa kayo iti panaginom niyo. Kan kailiw na kayo ni Nathaniel. Isardin yung tatang. Aguyok kayo pa'y. Ay, kartuyok ko Tatang, anya ti mapaspasamak kada kayo. Tatang! Unon
ngunit si cellphone ko. Ang mga nalinanit yung mga awag kanya. Pagbangon siya. Ikaw pa lang nga sa sangkot na. Ay, karigata ka sumbatan. Kaya awang na. Hello? Carla, sa dinutihan mo? Eh, nasagnan mo't lang ata kanya. Oo, abe asan ka sumungpat? Ayan mo ko na. Lading itak, sa anak-anak kapagpakadakan ka. Nagbiyayak itay bigat ngay may dito'y Bagyo. Diyak ibaga ka ni nani nga dako dito'y ospital. Idi kalman pa ang asaan asimbang pa. Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo. Di mo kumay panubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga numay panggapkeng kan iti sumaruno ngayon kami patangatang. Kung namin di parbangon nga da ka iji Bagyo. Inawagan na ti kabsat mo ang nurse kat inong tanak. Api adi mo yung baga nga da ka dito ospital. Kinidaw ko ka ni Beverly asaan nang ibagbagakan ka. Saan nga ka na nakapagtepal? Adaki daw kan ka sakbay matayak. Anya apatay ti bagbagam, Carla. Oray masakitak. Oray masaksakitan ako nakuma. Iturak, no di nakabalang ngayatan. Itilaksid agiti amin nga naramit ko kan ka. Kaya't ko makita ti panagpali mo. Carla, anya ka di talaga ti sakit mo. Adan da iti amarikrik na asakit ko. Edi agam amuta iti parlor. Kino na ti kapsat ko, nurse. Anasay sayat nagpaaga sa kiti Amerika. Ngam ad-adda a pinilik ti saan nga umadayo iti denam. Kaya't nakadi a konsensyaan. Iti laksit ti amin. Uray anyat kinataom. Inayat ka, ti kastaunay. Hinggadan ko ti saan ay nagpaagas ti Amerika. Tako na ti doktor ang milagro laangan. No may spalakpay. Addan da ito asakit ko, idi ubingak. Timaro aging gaan nagbalasangak. Aging gaan nagamamutan. Api asaan mo yung baga kanya, Carla? Awan sa bali a pinanunot ko. No saan at inaragsakak iti danam. Idi na mamu ka. Idi laangan ang nakarik na akit iragsak iti biyag ko. Idi man laangan na napadasak ti agayat. Binaybayan ka latan iti kayat mga ramitan. Pakawanan ako ma, Carla. Kamayatan na papapusuyan ka. Ad-ad-damat ngay madayo tirik ng kanyak. Dinak pulos impatot. San ka di, nani? Panuduglaw na tirik na, Carla. Kat kumasakbay amatayak. Lukas pangaringan at dapay dagitinaskan amamwa. May papan iti kinataom. Malaksid iti pananglaksid ni tatangukan ka. Ada kalipay sa bali anaskan amamwa. Maipapan kan ka. Diyos ko. Anya na iti anaaramida ka, babag. Inalangon nak ni Carla kalpasan ti panangalilaw ni Adonis kanyak. Nariknak tinadarisay apan ang ipatag kanyak ni Carla. Nautob ko nga awan turungan ti biyag ko. Kat masapol ang maaddaanak iti asawa. Tapno mailintig ko dagiti bidot ko. Ngam nakulaapan ti panunot ko. Napatpatag ti panagbisyok. Napukaw kun ni nanang anang ipatpatag unay kanya kanangawat iti si pubukal laki na tao. Sa ita ni Carla. Oh, tagisak launay.
Nakadagdagasag! Isumot lagaya manabayagan na saan kayo nakita ama gaton. Masaksakit kayo gaya. Imres lao ngayon ti Baguio tara. Marina ka. Saan ako ngagbiag? Orek may sakon ngagbibiyag. Saan kayo kumangagso iti kasta ama gaton? Saan kayo kadi ama ilalaan namang panaw kininatan niya nga puyo? Ha? Di apo ko? Ha? Dara? Barikat anak laula yan. Jakon kabailan pa'y matay ako. Ha? Diyos ko. Nagkidiman ni ama gaton. Kasla abal-abal. Di pa nagagasnan. Oh, nasikan nga itaray ko ito ospital. Italahay nga makasubliak dito ospital mo rin. Kumusta niya ama gaton? Ada pa lang iti intensive care unit. Ha? Kahit mo asawan? Nakaroon ti kasasaad na. Dumalan ka no iti laboratory test. Ma-examine ti dara na. Madanagan at ti kasasaad na. Oh, kasunod na ito'y makurin. Matay ka din niya am agaton asaan da nagkita kin ni nani. Asaan da man laeng ang makapagpinakawan. Oh, Nasakit ang pananutan. Imbilang ko akaslaman ni ama agaton. Maureen, sa pulag ni nani di Manila. Papalawak ti gayam ko. No apay ana ibturan na adi makita ti amana. Sa pulag. Agyaman na, tanakapukot kan, Carla. Kamusta ti marikrik na? Nakapasutak mo na yan, nani. Barik na kasana ko nagpayag. Yung apay yung nabartat ka manan. Talaga kadyasan ka nagbaliw. Carla, pakawalan ako ma. Kaasyong kumatibagin. Inton awan ako. Subyang ni tatang mo. Nanas ka na si Kati agpakumbaba. Ka nagpakawan. Wano handa ka di pa'y sa bali agapuna. Amabutan ka nga agawit iti lugar yun. Ni Maureen, kumusta nga ta? Ang mga nuad dan asawa na. Apay di ka sumumbat, nani. Saan ka di ana istorya kinikan ka? Di may papan ka ni Maureen. Itilaksid nga adan na pasamak kada kami. Inanawak adyak nagpakadakin ko na. Nagado pa aso ko. Nagbaso laklauna. Nakatrap-traffic dito Manila. Miso nagpalabasak pa lang iti oras iti da iti ang panganan. Kalpasan na masarakak ti parlor pagtrabahuan ni nani. Ngam, nabayag ka nun ang nagsira. Ito nagbali nagdrag din. Pagkaduan na kadakuha dati nabalod. Oray ni Alexis sa gayim ni nani, nabalod man. Ni Maureen dito mauawag kanya. Hello? Kumusta ang dito Manila, Ruding? Nasarakak ti parlor ang nagtrabahuan ni nani. Kat? Nabayag gaya man na nagsira ti parlor. Gaputa na doktalan nagitipan nakabagi ti linteng. Nga apon da ito'y tagdrog-droga. Kaduan nakadakwadan tinabalod. Kaya't mo asawan? Naigumon iti droga ni Nani? Nakabalon?
Aniagat tinagturturunganan ti biyak na. Sa nakaraman kadagiti natiliwan a drug dependent kan drug pusher. Sigun kadagiti nakasarita ka makamamo ko ana. Noan niya laditan, ti nasumok na, kalpasan, tinapasamak. Aniya? Wan mo rin. Tinauda na damag damay panggapkin ko ana. May saabak ng ababae, tinangkup-kup ko ana. Kat nagdenada ka nung agasawa. Kaya't pasawan. Nangasawa ni Nani itibak ng kababae. Nasair kung sa matirig nam. Sige, subyak ni tata agaton iti ospital. Amang ano kumaruman ti kasasaad na. Amo ka nasair ko tirig na ni Maureen. Ay ayatan na ngamin unay ni Nani. Diyak mababalaw. Adda ni Nathaniel nga anak da arason at di na malipatan tigayim ko. Natumtunak matlaan ti balay ti nabak ng akabalay ni Nani. Sigo ni tinagdamagak. Adda kanon iya Amerika dagiti dadakkel ni Carla. Tayin nala ida tinar sa kapsat na anars, anak ya asawa tinabak ng Amerikano. Naggasat ang tigayim ko. Ngam, anya ti kahit asawan na ito. Saan ka din abakla ni Nani? Malagip ko man ni Maureen. Kaasiman. At tayo mo bakit? Katulong ta nga taday ta. Boston, balasang ko. Badin, asumrag. Laga jakon. Makakaanit yado. Uwi naman kayo marundag iti dalawa ng tata. Agyaman at iti palangas asikasong kanyak balasang ko. Nagpagpakasaking ka. Irwardak ko man dito ospital. Sayang laeng, tigas gastusin nyo iti panaka-ospital ko. Iyawid lakon, tay jayan balay nga urayag, ti panakagsat ti angis ko. Saan kayo kumangag sa iti kasta? Makaawat ba sito ni Nathaniel? Nagsangsangit, idinaamuan na ti kasasaad yo. Ti apo ko kundaya. Agbabawi akno apay. Ang nagbisbiso na ti inaramid ko. Oray kumapay. May matangak ti panagdakkel ti apo ko. Ada ko kayat ko nga ibaga. Saan kayo nga agunguta? Saan nyo ka di akayat? Ngagkita kayo kini Nani? Mapalan dagiti matak, Maureen. Kalayo na jak makaturturok. Barang saan ko nga ikidem iti agnanayon da ito yatog lab ko. Jak naman nga kita ta dito Manila, Ruding. Dandani saan ka pian nalasing ta nakataterkan. Ala, langamon ti baknang. Nani, anya ngamin ti inaramid mo na ya. Nakakukutong gamot din. Napintas ka latta. Este, gimuwapo kasi ka. Naimbag man ta na ang mga dag dito ospital. Ato-atuok, ti panang sapol ko kayong kalani. Manipod iti parlor ang nagtrabahuam, aging ka dito ospital. Ni Carla, agsagsagabay tinadag sinasakit. Adlan taning iti biyag na. Kasi man, napintas ng sahom nani. Kanbak ng gaya. Nani, denggan na ko ma. Nitatang mo tiga po na. Anapilitan na ka nagluwas dito Manila, tapno sa puling ka.
nabayagan na masaksakit ni tatang mo. Anya? Patay lang ti bagbagana. Kat madanahagan ni Maureen. Ha? Ni Maureen? Aday ka. Makapuutan ni Carla. At kayam sa nga ilim. Ni Roding, Carla. Nasingad agayam ko iti lugar mi. Nakasinta ko ngayon, Roding. Kaya't ko ti matulog. Diya ka mono niya ti sawag, Carla. Italaan nga kikita tayo. Ngam kastoy pa iti kasasaad mo. Adda ka no nobya ni nani, jay lugar yun. Maureen, tinakan ha. Ah, Ang asim. Amuyong at nga tabak la ti gayam ko. Maragsakan at na nag-asawa gayam. Inaram na ni Maureen. Tapno mailingad na ti kinabakla na. Yung matagam na pasama kadakwada. Saan nga mo ni nani ang nagsikog ni Maureen? Adda kaya mo nakta. Anay ko. Carla? Aping agas-asog ka. Yakon ka pa ilan. Pagkata ko. Carla? Carla? Saan, Carla? Nagkidaman ni Carla. Saan nga mangangas? Carla! Pagkawanan na kuma. Lagtag sa nuna ti pasol ko kin ka, Carla. Sapay ko, ma. Tagi na nanti kararuam itinagkay sa biyag, Carla. Diyak amuno kasano ang mapakawan na kadagiti basol ko. Impaayan nak itinanampay abiyag. Ngayon binusbus ko lang ti kinabaknang mo kadagiti banag nga awan ka astis ka na. Sakbay ang nagsatan ni Carla, nani. Naibkas na pailang ti panang pakawan na kangga. Naimbag launay ni Carla kanyak, Ruding. Ngayon makonsensya ak launay. Apay akas to'y tinagtungpalan ti biyag ko. Nani, agbasol amin na tao. Dahito yung nga tatidusa kiti panang baybay akin ni tatang. Nakuspagak nga anak. Sinurot mo laan, nganya ti marikrik na ang gayam. Anya ti plano mita? Yaka mo. Mariribukan ha. Kagurad at ti pamilya ni Carla. Sakbay ko maarisotong ti problema makadagiti na kay kamangam. Ni tatang mo kumapay lang ti panunutan. Imawag ni Maureen kanya kidi kalman. Rimorda kang ni ti ospital. No pagdamagan ni Maureen, no kahit nakaama kita. Pamramin kanulaan ti amagatong tagmulanglan. Agawid akruding. Agkuyog taan. Dakil tinagbasulak yun ni tatang. Ako amin apang mabalaw na kanya. Makapsot unay ni tatang mo. Saan na nakabailan nga aramidan day ta? Uman-adon ti makanyo, tatang. Uminom kayo iti danong. Ay na. Agyaman akit kinaanos mo ang mga asikaso kanyak Maureen. Mabay naklaunay ka. Tatang, saan kayo asab sa balik kanya? Apo ko yun ni Nathaniel. Malagip ko. Napayagan na jak nakita ni Rudeng Adapay lang iti Manila, tatang. Ha? Imawag idi na minsan. Hindi namat imbaga no kaano nga agawi.
Roding, Ah, simangpat kagaya man. Nalagip na ka ni ama agaton idi kalman. Kadong ka din ni nani? wan mo rin. Ije balay ang nagtaros. Talaga ka di nga awan pategan kini nani ti amana? Mapananto ka no kitaan hinton madamdama. Naibagam ka di kini nani nga ada anak na kanya? Saan? Kaya ko ang masurpresa ti gayam ko. Maureen, si kakadiday ta. Naimbag kiday, talumaglag-anan ti uyag ko. Atang, Ah, pakawanan dak ko ma. nani? Si kakadingag paisaw? Dakil tinagbasulak ka na kayo. Sipod pimanaw at saan kayo nasinugyan? No saan nakasinapsapol ni Ruding? Kityak ko ba naamuan na naidalit kayo ni sakit? No saan nagapukin ni Maureen? Amangan no natayak ko man. Managbasulak nga anak, tatang. Nani, anak lati anak. At damit basol ko kin ka. Lumpeng amawatan ka kuma. Ngam, panawanan. Tapno maamuam no apay akagurak nga agbakla ka. Takas taak mo't ide. Tatang, Anak ko, dahil ta tinabayagan. Apalimod iti kinataok. Ano mabalin, kitsak kumakayat amamuam. Iti laksid ti amin. Inayat lak day dinanang mo. Inawat lak. Gapukin ka. Nagbalinak nga irresponsable nga asawa. naglaw ko ti isa sangpat mo itay, Maureen. Api-api manaw ka. Tapno sa anak ama kasi nga iti panagsarita yung ni tatang mo nani. Amo, anaragsak ni tatang iti managsublim. Inkarigata ka sa anak nga atiwan ti kinalupoy tinakam ko. Agyaman nak ta inawat nak ti tatang. Sika, saan ka kadi anaragsak? Hindi ka mo, ay natisawag. Naamuak kini Rudy, adagayam asawa. Diyak kaya't ang makitam ti panagluwag. Daki sa plaunay, Maureen. Inalangon nak ni Carla kalpasan ti pananglogo kanyak ti lalaki anang ipaayak iti pamatig ko. Inkadang ko nga orno sa tibiyag ko. Ngam napigpig sa ti sulisog. Naisungsungat iti amin akita ti bisyo. Nani, Nalaos unay ti babawi. Diyak nasubadan ti panangipatag kanyak ni Carla. Diyak nadnadlaw nga dagayam na dagsa na sakit na. Naladawan edi naduktalak nga dataning tibiyag na. nanagsakan. Tadan iti nagkay sa abiyag. Natalinaayan ti panaginanana. Abalon na, ti panangipatagnakan ka. Dakdakil ti babak ko kan kamaurin. Ngamin, binabayan ka. Amok, anaamamon kinitatang ti may panggap kininatan niya. Rinilik, asan ko nga imbaga ama si Kuga. Gaputa impaay ko ti wayoyam amang pili iti kayat mo. Inibturak ti panakauyaw ko. Kaya't ko abaliwan nga ornosan ti biyag ko, Maureen. No maikariak tay. Kaya't ka maikasar. Dahil ta tinabayagan nga inurmuray ko. Diyak na kay asawa. Gapugan ka nani. Maragsakan na unay ni Nathaniel. Amakita na kan nga amana. Taday ta tinabayagan nga arapaap na. Ala, ket dituyen ti pagpatinggaan iti drama a may panggap ken ayat. Sabay kumata nasagid kayo dagiti paspasamak ken adal napidot yung nga adal wenno inspirasyon.
No magustuhan nyo iti drama tayo, di ako maliblipatan nga i-like dito nga video, ken ag-subscribe tamit din tapno mangigam tumanen tayo sumarunungay kami patangatang, agyaman na pagayam.